Koza kumutima ngakurinda kubaga. Will you still love me when I lose everything? Will you still love me when I'm nobody? Hey guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza mwese aho muherereye. Ikaze kuri Mutumanza nk'ibisanzwe. Guys, murabona ko turi mu muhanda. Uyu munsi natekereje ndabati umara twabohetse mu rugo wabajyana swimming bakoga undi bakenjoyinga vacancy kagomeza kumera neza. Bana baba barambiwe mu rugo natwe twese. Mama badafite akazi muri iyi minsi mubayeho mute? Kwirirwa mu rugo mwicaye tu guteka no kurya gusa. So uyu munsi navuze reka mbajyane bajye swimming, ariko ndi kubona amasaha yarenze. Katugereyo turebe ko bikunda aho tugiye, ariko nibyanga turajya n'ahandi tugerageza amahirwe ko nibirenga uyu munsi baraba bahombye. Ndio, unajua kuswim? Wewe, si ni mara ya kwanza? Ama Lia alikuja swimming akiwa mdogo. Sasa ni kama akumbuki. Dere ko mudukurikirana. Guys, turabakunda cyane, mukore subscribe, share, comment, ubundi mujye mugomeza mubone ibiganiro byacu cyangwa se mugume mutubone. Ahangaha twari tugeze aho twari tugiye kubaza niba bikunda. Iki kwa Kanyara. Kachi. Alafu mfika hapo waambie mrudi home. Masaa imeisha. Wakisema mrudi home mtaenda wapi? Ndabikirane ambwira kukusika unateseka nabaye imboyi y'urukundo rwawe. Guys, mnaona ko tugiye swimming pool. Nataka kuniona nikiswim. Nataka kuniona nikiswim. Uyu munsi mugiye kumbona mu mazi. Narwaye amaso penera. Tete wamekata wa swimming. Grace, hakuna kuswim. New life. Gaela, hakuna swimming leo. Ni kama watafunga. Hata tumepita sport view tungeingia huko. Hata sport view watafunga. Hakuna swimming leo. Mami, tomorrow. New life amenuna. New life. Sinidanganyie. Mimi nimekuja kama sijaoga ndio nisiwasumbue. Ndio. New life. Watu wamekuja kusimu wakapata masaa imeisha. They don't want people to swim this time. They said you have to come tomorrow. Come. Sawa, ingia, let's go to find another place. Usikiwa na kuambia go tiare. Angutindire nanarwani namara zose kugira ubumanje. Guys, murabona ko aho twari tugiye byanze. Abana babohetse. Bari bizeye ko bagiye swimming none biranze. Hapa masaa imeisha. Na hii jua venye ilikuwa poa ya swimming. Bikanyo
Abana barakaye kabisa, bose ntawe uri kuvuga. Nini? Tungeacha kukula tungekuja mara moja. Manza. Wezi sema hai. Hai. Halafu narudi dawa bila simu. Ihangane dutahe njye kubacumbira baryamye. Barambwiye ko mbona ndi muri swimming. Guys, baratwirukanye nk'amasaha yarenze. Amekata ati masaa imeisha. Bikanyobera imaze ukuntu nagukutse nawe twahurira bavuga yuko urukundo ari rumwe rujyaho rushaka gusa namye n'amahitamo. Murabona ko tugiye kugerageza amahirwe ya kabiri tugeze ahandi haba swimming, turebe niba aho bikunda. Twinjire tubaze. Aha turi muri parking, turimo dushaka abaduparika kugira ngo tubaze niba bikunda ko abana boga. Guys, mumve ngo nanjye byambabaje, ibaze ko bapangiye abantu sorti yarangiza igapfa. Ndumva wabohetse tu, ndumva biborinze. Nabona ukuntu babukereye. Babukereye bagiye kugarura umurare, bazi ko bagiye koga. Nibabahakanira ni ukubatwara tutavuze tukagera mu rugo tubabeshya ko tugiye ahandi. Ukuntu bashyushye ariko. Naona watu wanamchezea akili. Watu wanamchezea akili kabisa. Ni washuti mtakuwa mkijiangalia mkiwa wakubwa. Ndio amefunga sijui nini. Ona kuanguka. Sinamye n'amahitamo nisanze ngukunda rimwe na rimwe ngerageza kuyimanganya ngo ntazaseba. Yatari reka turebe niba bikunda, reka twinjire tubaze ko nibagira amahirwe nabyo turabibereka. Barabyanze reka dutahe. Nari mbabeshye guys, murabona ko bikunze abana twaserebe. Wowe mwari nasengeye kana k'amaboko maye ngo tuzahorane n'ubabara nzakuroza nzaguhora hafi mukundwa n'amamagara nzitaba abakomanywa cyangwa nijoro. Mariga nzajya kwibagiza nzakuza ku mutima nzakurinda kubaza. You still love me when I lose everything. You still love me when I'm nobody. Ukura umutima wanjye warawujyanye, siniyumvisha n'ukuntu ubaye uwanjye. Reka ngukunde niturize narahiwe, wowe mwamikazi wanjye sinza kubure. Ubu niteguye kubana nawe, niteguye no kwitwa uwawe.
kwibagiza nzakuza ku mutima nzakurinda kubagara. Will you still love me when I lose everything? Will you still love me when I'm nobody? Nobody. Wowe mwari nasengeye kana k'amaboko maye ngo tuzahorane, nubabara nzakuroza nzaguhora hafi mukundwa, numamagara nzitaba abakomanywa cyangwa nijoro. Mariga nzajya kwibagiza nzakuza ku mutima nzakurinda kubagara. Will you still love me when I lose everything? Will you still love me when I'm nobody? Nobody. Ukura umutima wanjye warawujyanye, siniyumvisha n'ukuntu ubaye uwanjye. Reka ngukunde niturize narahiwe, wowe mwamikazi wanjye sinza kubure. Ubu niteguye kubana nawe, niteguye no kwitwa uwawe. Mariga nzajya kwibagiza nzakuza ku mutima nzakurinda kubagara. Will you still love me when I lose everything? It seems like slowly. What is this? Fish. Okay. No, it's a dolphin. Yo, what is that? This fish is. This look. This one is like this. Look it. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Yeah. Tugeze muri kamera twabiteguye. Mbega umwera, mbega umwera. Ese ko imitima imanye ibiri ubu ndabigirane, ambwira ko gusiga ngatesiga. Nabaye imbohe y'urukundo rwawe hano, kandi nta na kimwe nakora ubu wanjye, gusa umuca ugakunda iruhande buri munsi. Baby ngwino tujyane away away, natanga ibyo mfite byose amutsindire, nanarwana intambara zose kugira ubu wanjye. Asenda kumuna, asenda kumuna.
tujya abantu bavuye swimming bwije twarushye. Sezera abafana bawe. Ndasezera. Ndwaye amaso se. Abana bo bahise banasinzira bagiye kuryama. Guys, mkore subscribe, share, comment. Tunawapenda sana. And we back. Sana. Kuna maneno? Kuna maneno? Oh, kikimbia na haraka. Sasa tujende nani? Ngo? Kumufatiraho hanyu. Guys, good night. See you tomorrow or another day. Jesse ugeze ubona noga? Ugeze ubona swimming? Tugende maze. Garesha. Tugende mwana urabizingurira iriya hano. Ayi wowe. Abafana bawe barakugaye kabisa. None ninde uzoza agakura? Muze mugira isuku mwenyine. Sebisa